Turabona abashitsi batari bake. Tunawagenzi wachache mu mpande zose ruguru, pande zote juu, hepfo, hapo chini. turabona abashitsi. Tunaona wageni. Tubakire mu izina rya Tupokee kwa jina la Yesu. Imana ibakorere iki? Mungu atendeni mema. Tuduze ikiganza tubarikaze. Tuwakaribishe. Umugisha w'Imana, Baraka za Bwana, imbabazi n'ubuntu, na rehema na ukuri n'amahoro, na kweli bisubire kubabonekako. iwe likani chetu. Imana itugendera Kwenye Mungu atutembelea. itegeko nami za kubagendera. Nani awatembelee. Kandi ndazi biza kubagirira Najua neza. Mungu atatendea kwa Mungu. Amen. Amen. Inabisumba yandi mazina yose. Ndagushimiye Shukuru. mw'iki gitondo Katika asubuhi. kufise umugambi Una mpango. wo kugira neza abantu. Tendea vyema. Mw'iki gitondo Katika hii asubuhi. ndagushimiye kugira gukora ku mitima y'abantu. Mw'iki gitondo ndagushimiye kubikomeye kugiye guhishura. Mw'iki gitondo ndagushimiye ko hari abantu bagiye gukira indwara. Mw'iki gitondo ndagushimiye ko hari abantu bagiye gutabara. Mana tugukomera amashyi mundu. Nirivuga ngo Inasema hivi, hariho ubuhungiro butandukanye n'ubundi buhungiro. panao makimbilio zaidi ya makimbilio mengine. Abantu bakaca batubwira ngo cuhungira muri ubwo buhungiro. Nasema kimbilia ndani ya makimbilio. Imana ishimwe. Bwana asifiwe. Uyu munsi hariho abantu bategerezwa guhunga. Leo pana watu wanapaswa kukimbia. Hari abantu bategerezwa guhunga. Pana watu wanapaswa kukimbilia. Hari kube mahoro. Lakini wana amani. Nta guhunga. Hautakimbia. Uva mu rugo rwawe. Unatoka nyumbani mwako. Cyangwa uva mu gihugu cyawe. Kutoka nchi yako. Ariko ugiye guhunga. Unaenda kikimbia. Abadayimoni batuboshe. Mapepo waliofungia uhungire muri Kristo Yesu. ndani ya Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Reka dusome ijambo Acha tusome neno la Mungu. Sabero Olivier. Olivier aze kudufasha atusaidie gusoma. Chadusomera hariya mu itanguriro. Akasomea kitabu cha Mwanzo. Itanguriro igice cha 19. Mwanzo 19. Ngo tugomba guhera gusoma. Hapo tutaanzia kusoma. Itanguriro 19 umurongo wa 17. 19 mstari wa 17. Hariho ubuhungiro buruta ubundi buhungiro. Anayo makimbilio inayozidi makimbilio mengine. Kandi ni wahungira urakira. Ukakimbilia huko utapona. Itanguriro 19. Mwanzo 19 umurongo wa 17 na mstari wa 17. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Itanguriro 19 ku murongo wa 17 haravuga ngo bamaze kubakurayo umwe muri bo aravuga ati hunga ntupfe ntukebere inyuma kandi nturuhe uhagarara utararangiza iki kiyaya cyose hungira kuri iriya misozi woye kuranduka. Amen. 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 Bwana nishimwe. Bwana asifiwe. Ku majambo atangura Kwa maneno yanayoanza atubwira ngo uguhona anasema kuangamia kwa Sodoma na Gomora. Kuangamia kwa Sodoma na Gomora. Hano turabona makuru hapa tuna habari yo guhunga ya makimbio kugira ngo ntupfe kusudi usife. Aha turabona hari abagabo hapa tunapata wanaume baje kwa Loti, walikuja kwa Loti, kandi abagabo tena hawa wanaume bari abamalaika, walikuwa malaika. bageze kwa Loti, walipofika kwa Loti bamuzanira makuru wakamletea habari yuko iki gisagara kwa hii mji kigiye gukonvongwa, inaenda kuteketea, mbere kigiye guturikwa, inaenda kuteketea. cyari gisagara cy'Isodoma, kwani mji wa Sodoma. kandi aha hantu tena mahala hari ahantu akwiye guturigwa, mahali pa kuchomwa hata kintu na kimwe gisigaye bila kubaki kitu chochote. Imana ibwira Loti, Mungu akamwambia Loti, namubwira ati nagomba nkubwire, akamwambia tisikia na mukaroti yewe wewe na mke wako harageze ko muhunga, imefika ili mkimbie mukava mu iki gisagara toka katika hii mji mugahungira mu kindi gisagara katika mji mwingine. yakunda Imana nampendaga Mungu igihe cyose, wakati wote. Imana isizeho Mungu ameweka abantu ko bagomba guhunga watu wanataka kukimbia ibyago biteye, matatizo au mashida yari yarabateguriye alikuwa amewaandaa ahantu bahungira, mahali watakimbilia. Imana igihe yafata ingingo Mungu akamata somo yuko itigiza iki gisagara itateketeza hii mji, yari izi yuko hariho abantu b'Imana alikuwa anajua pana watu wa Mungu badakwiye gupana hawastahili kufa n'abagararisha, pamoja na waasi, badakwiye gupana hawezi kufa pamoja n'abantu batizeye, watu wasioamini. cyangwa gukora ibitose Akasema sisi
nje. hari abantu b'Imana Pana watu wa Mungu bankoreye walionitumikia, bandondeye walionitafuta, banyumviye walionitii. ntibashobora gupfa Hawawezi kufa. ntegerezwa kubaronderera Paswa kuwatafutia ikindi gisagara yine mji bahungiramo wakimbilie ndani. Imana ishimwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Abana b'Imana muhumure Wana wa Mungu bujipe moyo. naho abadayimoni bariho Wata wa mapepo Imana yarateguye ubuhungiro. wameandama kimbilio. Hari ibindi bisagara, Pana ingine miji. hariho izindi nzira Pana zingine miji. Imana yateguriye abana b'Imana. Wana wa naho shetani yohaguruka Shetani yuko. hariho ahandi hantu Imana yateguye Mungu ameandaa yo guhungisha abana b'Imana. kimbilisha watu Koze wake. icyubahiro cy'umwami Yesu. Inua utukufu wa Bwana. Abari hano Wenye haleluya. wako hapa, amen. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Igihe Yesu aza mu isi Wakati Yesu akuja ulimwenguni, yari yabonye isi igiye guhera yose. na dunia inaenda kuangamia. Shetani yarayimanukiye Shetani alikuwa ameshushwa, ayihinda hirya no hino akaipiga huku na kule, agerageza uburyo bwose akatafuta njia bwo kwica abana b'Imana. kuua wana wa Mungu. Bibiliya ivuga ngo Biblia inasema hivi, isi dunia irabonye ibara imeolewa kubera Shetani kwa kuwa Shetani ayimanukiye mu ameishukia. ijuru ngo birakomera. Mbinguni patakoma, Hari ibintu bikomeye cyane. pana mambo makuu sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ariko mu ijuru Lakini mbinguni Imana iravuga ngo Mungu akasema hivi, naho biruko hata mambo yako hari ubundi buhungiro. Satani ngo yaramanukanye ishavu ryinshi ryo kurondera abana b'Imana, tafuta wana wa Mungu, maze ijuru kisha mbingu n'Imana Data Mungu Baba na Yesu Kristo na Yesu Kristo n'inyabugingo na wenye uhai hamwe na mpemu yera pamoja na Roho baravuga ngo ntibishoboka. wakasema hiyo Naho isi hata ngo ulimwengu nimanukiwe hari imigambi mibi utegerezwa kurondera ubuhungiro. utafuta matibabu. Abana b'Imana bahungira Wana wa Mungu wakimbilie. abari hano haleluya, Wako hapa. haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ngo mu ijuru hazakorana inama Mbinguni pakafanyika baravuga baraka. ngo dutegereze Sisi tunapaswa gushyiraho izindi nzira. kuweka njia nyingi. naho Shetani Hata Shetani bakuba mu ijuru wao mbinguni akaba akaba mu isi ameshuka akaba afise ishavu anayo hasira yo gutikiza ya no kuangamisha kurandura na no konona. na kuharibu. Reka turondere ubundi buhungiro. Tafuta makimbilio mengine. Yesu ngo ataraza Yesu azana ubuhungiro Leta makao. bw'abari barushe. Wale walikuwa wame- Yesu ataraza Yesu atazana ubuhungiro Atakuja kama makimbilio bw'abananiwe. ya wale walio- Yesu ataraza Yesu atazana ubuhungiro Atakuja kama kimbilio bw'agutabara ya kusaidia. abatagira shinge na Wenye rugero. hawana hata chochote. Yesu ataraza. Yesu akakuja. Yaririmbye neza. Pana mwimbaji alimba vizuri. yavuze ngo mwijuri imbere y'Imana mfise n'umuherezi mukuru. Naitwa Upendo. Mwanzokuwa na mtetezi. Humura Jipe moyo. abaciye Yesu Waliopokea Yesu bararonse umuvugizi. wamepata mtetezi. Ushobora kuba utagira umuvugizi Inawezekana huna mtetezi. ariko Kristo Yesu ni umuvugizi Lakini wawe. Kristo Yesu mtetezi wako. Nta kindi cyamuzanye. Hakuna kingine kimemleta. Yesu ni ubuhungiro. Tena Yesu ni makimbilio. maze nasomye neza Nimesoma vipi? marayika arabwira ngo Malaika akaambia Lot, terotwe Lot, hunga ntupfe. kimbia usife. Mana nishimwe. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Haleluya. Watibuka umuryango. Lot akakumbuka Watibuka umugore. akakumbuka mke wake. Watibuka familia. Akakumbuka jamii. Marayika aramubarira ati, Malaika akamwambia, hunga ntupfe. kimbia usife. Ushobora kuba uri hano Unaweza kuwa uko hapa. ndakubwira ngo uhunge ntupfe. Nakwambia kimbia usife. Uhunge shetani. Kimbia shetani. Uhunge abadayimoni. Kimbia mapepo. Uhunge icyaha. Kimbia dhambi. Uhunge abapfumu. Kimbia waovu. Uhunge abakuvuga nabi. wanaosema- Uhunge abakugirira Kimbia nabi. wanaokutendea Humira muri Kristo Yesu. Kimbia ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Naryohewe. Mimi nimefurahi. Epfo gatoya. Hapo chini. Naryohewe n'amajambo. Mimi Epfo nimefurahi. gatoya ijambo. Hapo chini kidogo Yanezereje. nimenifresha. Imana nishimwe. Bwana asifiwe. Yote mwaja mu byo Leo kujuju. tukaingia katika hali ya Nubu hariho kufadhaika. abariko barajuju. Maana wengine wako na fadhaika. Kujujura murumve cyane. Sala kufanya. Ugomba aho kugenda mu byo wategereje gukora. Unaanza Akakaguma kumfuatia pale. Nakakaguma kagufata. Kuko mucu ucutura mucu. Unaanza kutafuta
Unakataliwa. Unakosa mahali pa kutoka. Hapana. No, mama sikuje ngote. Tutale kwambia Sije. Unaenda. Kama hapo tu tunakuwa kwa hapa. Kuna Ukasha tukula ngote. Tutaweza mabiaenda. Katika leo telefoni. Nenda kanayo simu. Na sita. Kandi hata sita. Ukabumutu turamuna. Unaanza sita. Sita kwa mikrofoni. Vingine mengi. Hano kanyarito ala Tofauti na ongea kwa. ukoni kukushia Ndio kama kusita. Singo tuntu rero. Nako kacuturamo. Nibaza abiwa. Anajifikiri wa ndugu. Nibaza abana biwe. Anajifikiri watoto wake. Nibaza umugore wiwe. Anafikiri mke wake. Kwa na sita. Hallelujah. Amena. Ariko najyo iwanisha. Nimefanya kwa neno. Naho wowe uri kuratushura. Hata kuna sita. Mimi bani gufise kumuga. Kama Mungu ana mpango kwako. Ubirisha. Sikia neno. Tusomee katika mstari. Mstari. 22. Abantu banikunda. Watu Mungu anapenda. Abantu bari mu buntu bari kuratushura. Wako na sita. Murongo 22. Baravuga ngo ari twihute inyaruka uhungireyo Hungira mu kandi gasozi mperetse. uko ataco ushobora gukora utarashikayo. Amen. Haleluya. Hallelujah. Amen. Ubirisha. Sikia neno. Fanya hima. Yaruka. Fanya hima. Uganda hadaferetse. Tuone kuna na Ubaye unshuti yangu. kwa wewe rafiki yangu. Uranga gukunda. Kwa na pesa. Kubera twamenyanye. Kwa tumejuana. Kubera uri umwana wacu. Kwani mtu. Kubera uranga kuba. Wana kuheshimu. Ntacyo nshobora gukora. Utarashikaho na kwezi. Hujafika pale kwa. Nagomba ndakubarire. Tani kwa mtu. Nabona umenga uragowe. Imana ishobora gukora. Nta n'icyo na Satani ashobora gukora. Utarashika aho yamuteguriye. Hallelujah. Hallelujah. Hari ibigusugereje. Ana mambo yanakuzunguka. Ariko nacyo Lakini Shetani ashobora kugukora. anaweza kufanya N'abadayimoni bahari. kama pepo. N'indwara zihari. N'abashetani bahari. N'abasi bahari. Ntacyo bashobora gukora. N'Imana ubwayo nta kintu iri bukore utarashika mu isezerano yagusezeraniye. Ariko iyo abatumva batera haleluya. Humura. Nta rupfu ruzogushobora utarashika mu isezerano. Humura. N'abasi bahari. Ntacyo bazokora utarashika aho yaguteguriye. Kiri jambo ntiwatumvise neza. Hari ahantu yaguteguriye. Kandi arakurindiriye kugira ngo uhagere. Hari ahantu yateguye. Notebesite. Hari ahantu Imana yateguye. Hari ahantu Imana yateguye. Niba hari abantu babyumva. Hari ahantu Imana yateguye. Hari abantu Imana yateguye. Hari ikibanza Imana yateguye. Hari amasezerano Imana yateguye. Naho utayabona. Naho utamarije. Ntabwo ishobora gukorera. Tuva ku buzima bwawe. Ntabwo ishobora gukorera. Utaragera. Icyo yasezeranye. Ako ntawe utumva batarahabona. Ntabwo ishobora gukorera. Ni ukuri kuhora. Reka bivuge ndahera. Kubera Imana yabivuze. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yabivuze ndahera. Yabivuze imbere. Y'abakozi b'Imana. N'umugeni wa Kristo. Ntacyo ishobora gukora. Utarashika aho yateguye. Abamarayika. Ntacyo bashobora gukora. Utaragera mu isezerano Imana yasezeranye. Roposikelo. Netebese. Haleluya, haleluya. Akatavyuma watarindiriye. Kila mgenza. Ngo barihenda cyane. Ntacyo bashobora gukora. Ntacyo bashobora gukora. Naho abadayimoni bahari amapepo. Ntacyo bashobora gukora. Naho abanyanka bari. Ntacyo bashobora gukora. Naho abadayimoni bahari amapepo. Ntacyo bashobora gukora. Naho Satani ahari. Kila mgenza wawe. Mubarire. Nzanye message. Kila mgenza wawe. Hariho abantu batavyumva. Reka nkore ikigamana. Mubarire. Mwari mubarire. Mubarire. Mugeza. Ntacyo ishobora gukora. Ntacyo ishobora gukora.
reka warahunze warahunze no kuri kose kandi wahungiye aho guhungirira kubera wahungiye muri Kristo abarozi shetani abansi bawe abakurwanya abaguhiga abakuvuga abagutaramira abakurarako ntacyo bashobora abawezi gutenda ntacyo bashobora gukora haguruka ku maguru ndagutangariza reka nagusabe uhindure ikibanza urimo wicare mu kindi kibanza hindura gatoya hindura n'uwo mwicaranye hindura gato bitwaye uko nyine uri kurahindura niko ibintu bigiye guhinduka
nuko Dawidi avayo arahunga aja mwisenga ry'Adulamu mwisenga ry'Adulamu mwisenga Dawidi avayo arahunga arahunga ahantu yararahunga erega natwe twamaze kuva mu kibanza twarimo twahungiye mu kibanza cy'ubwiza avayo ahantu yarara ahungira mu kindi kibanza soma nuko Dawidi avayo arahunga aja mwisenga ry'Adulamu yigendera mwisenga ry'ibuye urusenga rw'ibuye mwibuke ko ibuye ari Kristo Yesu mwibuke ko ibuye ari iki Yesu ava mu Dawidi ava mu majambo ava mu bintu bariko baramutera ubwoba ava mu ntambara z'amajambo ava mu bamuhiga avayo ava ahantu yarari uruyoyogoyogo n'intambara yigendera mwisenga ry'ibuye yigendera mwisenga ry'iki mwibuke ko ibuye ari inde soma kuri kabiri kandi umuntu wese yari mu magorwa n'umwenda n'ugendana imyidogo ariko mbabarira uhebaho twari tugeze niho bica byumvikana neza avayo arahunga tubijyanirane byose nuko Dawidi avayo arahunga aja mwisenga ry'Adulamu bukeye bakuru be na bene wabo bose bavyumvise ko yahavuye baramanuka bamusangayo bande bene wabo n'abakuru we naho yari kadogo bene wabo n'abakuru baravuga ati ko Dawidi ahagurutse ko umukozi w'Imana ahagurutse ko warobanujwe n'amavuta ahagurutse ko wamenye Kristo ahagurutse ko wakijijwe ahagurutse nanje ndamukurikiye bagiye kumukurikirana uko yawe bagiye kumukurikira abamuvukana abana
Shinda kufuata. Abamuvukana wale mnasema abandi bawe abandi bawe bakuru bawe bakuzatori bawe batakozagiye kugukwenda kufuata. Nishamba kuhora neno la kuhani ni manitanga. Ni Mungu anatangaza. Soma tena. kandi umuntu wese yari mu magorwa kandi umva tena mubamukurikiye wale waliokufuata mubamukurikiye wale waliofuata nabali bali mwichogisha ababanyi biyu majirani za bali mu magorwa walikokuwa ziki abantu bose bari hehe watoto bari hehe kwa ziki zine mmesikia abantu bose bamwichogisha bari hehe Yesu mwami w'abantu bari hehe nawe sikubona nachua barihe walikuwa kwa ziki babona izo ziki ende nuri n'umwenda n'umuntu wese afisiye kwa na deni ya mtu abari mu bagombo wanyako kwa ziki abari n'amate wanyako na mate abaye bangahe wanakuwa wangapi abaye bangahe abari mu bagombo wanyako kwa ziki n'abari mu mate wanyako kwa deni ahakwa kana ntugenda n'imyidogo bakoranira kuri we nafashishwa nisaidiwe abantu bose bari mu magombo wako kazi bari mu myidogo wako katika bari mu mate wako kama abagenda n'agahinda na wenda na huzuni aba bantu bagenda n'agahinda hawa watu wanaenda huzuni basenga n'agahinda wanaomba na huzuni bagenda n'agahinda wanatembea na huzuni haleluya haleluya soma tena aba umukuru wabo baramukurikira abari mu magorwa abagenda n'agahinda baravuga ngo nta handi ho gutabarirwa ni kuri Dawidi hariya mu isenga agomba kubarira ko wahungiye muri Kristo Yesu akagorwa yawe agahinda kawe nakutangariza umubabaro wawe amadeni yawe abari hano bafise amadeni abari hano bafise amahinda Imana itaravuga hari ikintu Imana igiye gukora Imana igiye bamubwira ngo ntacyo mwicare baba mwicare mu kibanza basubire muri cya kibanza nafasi ya zamani hapana wale basubira muri cya kibanza by'amagorwa nafasi ya magari ibibanza bya mbere by'amagorwa wale basubira muri cya bibanza by'agahinda za huzuni nafasi ya manunguniko unajua panapo sio na mawazo akasuye muri cya kibanza anabakia kwa nafasi ya magomba kuliko ya mate ndio bukuya muri cyo kibanza kwa nafasi namutambukisha ninamukosi tatu aho ni Imana igiye kugusanga na kibimana imukora kuna kitu mbona tena kitu shetani imukora shetani atakaye kitu masa imukora kitu atweka uhoraho ni pagusa hapana ndabivuze imbere ya hera ema niko pa shendo jari wa risala ndabivuze imbere sema nikiwa mjahera hera katika ndabivuze imbere sema ndio wakozi w'Imana tulishuwa Mungu ndabivuze imbere sema ni shendo jari kanisa uhoraho bwana lakini hayukora kitu atakaye hayukora kitu bwana lakini hayukora kitu bwana ataje kukubwira asipokwenda kwa kile gukora wanaenda kugereza kile gukora abari mukashi abari mu mubabaro abari mu matebe agahindura ntakoze umugusoni kujagupera agahinda nazo ariko uhoraho aje kumara abantu biwe uhoraho hari ikindi kibanza amukuyemo anaguteretse mu kindi kibanza no kuri kuhora ndahiye ukuhoraho kuhora Imana yankoreye Imana yatabaye Imana yanzigamye Imana yandemye Imana yakamagaye Imana yagize umukozi wawe tumanuzwa amavuta akabutangariza ni mu bushobozi bw'iyo Mana Imana yo mu ijuru irakwishije n'ubusa ibyo abantu bakoze ku buzima bwawe atekeno yari amehesabu bure uziko mu imisi niko ndakorera mu yerekwa siku hizi tuko mamuno
Usiku uyu munsi hari ibihe by'iyereko. Hii naenda kwa maono. Hari by'iyereko. Hii ni nyakati za maono. Hari by'iyereko. Unajua ni nyakati za maono. Iyi misali ngiye gukora. Uziko mwiyi misi Unataka gukorera ku bintu Imana ngiye. ndiko natumika kwa ile mwana Hapana yake. ibintu byo gufye. Hapana vitu vya mchezo. Hapana ibintu byo gufye. Hapana vitu vya mchezo. Nima Kama Mungu iyo kureba mu kibanza kutoka nafasi. aho urimo. Ulikonja Ukamushyira mu kindi kibanza. Yaraciteguriye neza. Andaka vizuri. Ameandaka si pazuri. Amepanda pazuri. Natangazia pazuri. Narudi tena kushaka. Wamekutafuta mekosa. Wamekutafuta. Zamani. Pale. Sikia vizuri. Sikia. Bwana amepasua. Amepasua tosi. Amepasua tosi. Kukushikana. Amepasua. Amepasua. Pasua. Kwenye walikuwa wamepandika. Amepasua. Kwenye walikuwa wamepandika. Bwana amepasua. Amepasua.
siku. Nami mimi sitaki.